et la nature de l'agression. Et le résultat visuel, eh bien, il peut être assez particulier. Tenez, un exemple assez parlant. Dans le cas de la tuberculose, la nécrose est qualifiée de caséeuse. Ça vient du latin caeseus, le fromage. Et ce n'est pas pour rien. Le tissu endommagé a vraiment l'aspect d'une sorte de fromage blanc, une matière un peu pâteuse et blanchâtre. Autre ambiance avec la nécrose des graisses, qu'on appelle la stéatonécrose. Ça arrive par exemple lors d'une pancréatite aiguë. En gros, les enzymes